Komið sæl. Frímann Gunnarsson hér og hingað ég kominn til þess að stinga á enn einu graftarkýlinu í þessu samfélagi. Ég auðvitað að tala loftslagsbreytingar, svo kallaðar, eða sem auðvitað hljóma miklu betur á ensku, climate change. 97% vísindamanna trúa því að loftslagsbreytingar sé að mannavöldum. Jú, gott og vel, köstum fram alls konar vitleysu. En ég spyr á móti, er ekki mikilvægri spurning, hvaða 3% í vísindasamfélaginu er á móti þessu? Getur verið að þetta séu gáfuðustu 3%, getur það verið? Ég meina, hversu margir eru í Mensa sem er samfélag gáfaðasta fólks í heiminum? Það er innan við 1%. Það sér það hver maður eða ætti að sjá að þessi tölfræði heldur engu vatni. Tökum smá dæmi. Sjáuði fyrir ykkur 97 flöskur af gambra, viðbjóðslegum spíra sem bruggaðir í skítugum bílskur á, til dæmis, Vogum á Vatnsleysuströnd. Eða á hinn bóginn, 3 flöskur af Dom Perignon. 97, 3. Hvort mynduð þið velja? Ég hélt það. Með þessu einfalda dæmi teljum ég hafa sannað það í eitt skipti fyrir öll að meiri hlutin hefur ekki alltaf rétt fyrir sér eins og ég hef oft haldið fram. Enda tel ég að lýðræði sé nú aldeilis ekki besta stjórnarfarið og ég hef barist fyrir og mun halda áfram að berjast fyrir menntuðu einveldi. Þar hafið þið það. Það fer ekki vel saman. Ef þú ert ekki í mensasamfélaginu, kíktu þá á www.globalweirding.is/hér og fáðu alvöru staðreyndir loftslagsbreytingar.